cu hihi a si lai. Nihin i nan hmuhmi Izipt mi hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ṭhan ti hna lai lo. Caang 18-nak. Annih cu ka tei hna tikah Izipt mi nih khan Bawipa ka si cu an hngalh lai a ti. Kan relmi Cathiang Bawipa nih thar in thlua kan chuahpiak ṭhan ko seh. Tuzingka caan ah nunnak a kan hlantu Bawipa a min thiang kan thangṭhat. Tuzingka hi a taktak ahcun keimah thawngṭha chim ding caan a si lo. Kan senior pastor nih kumkhat chung kan sining vialte kha amah a lung ummi si zongah tlangkawm phun in kan tlangtar si zongah hun chim ding deuh a si natein a hun dam deuh lo caah ningani khan nangmah nih ka chang ko a ka ti caah tuzingka caan hin keimah ka hun dirnak si. Kan senior pastor te innchungkhar khar zong damnak an hmuh khawh nakhnga thlacamnak in bawm cio hna usih ti zong kha hun tanh chih ka duh i zei si paoh ah caan ka hun tin caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Kum thong hnih le kum 20 le kum khat chung ral le rai karlak ah Bawipa nih a nunnak a kan zuah rihmi kan nunnak hi sullam ngei tein kan hman ding zong kha cucu hun chim chih ka duh i a khan te ahcun kum thong hnih le kum 20 le kum khat i kan tlangtar zong kha hun kawm in hun chim ding a si nain kan tlangtar he pehpar in voi hnih ka chim cang tiah ka ruah, ka lung lo pah ve. Cucaah tuten zong ah hin a karlak ah kum thong hnih le kum 20 le kum hnih tlangtar zong kha a hun si deuh rih lo caah biakam hlun chung tu in nihin ni ah kan tonmi thil sining he pehpar in hun chim ṭhan kaa timhnak a si. Kan hnu deuh te zong ah khan thawngṭha ka chim ah Exodus ṭhiamṭhiam in ka chim i kha ka chimmi a hun peh deuh kha hun peh le chim kha kaa timhmi a si. A tlang ah tar ka duhmi cu Bawipa nih zeidah a tuah lai ti kha zumhnak in hngak ko. Silole Bawipa nih zeidah a tuah lai ti kha zumhnak in hngak ko hna usih ti kha tlangtar ah chim ka duhmi a si. Israel miphun pawl kong hi chim lo awk a ṭha lo tiah kan hnu zongah ka rak chim cang. Zei ruangah tiah cun nihin ni ah kan tonmi thil sining he hin aa pehtlai ngaingaimi a rak si. Israel miphun pawl sal i an cannak cu kan chim lengmang bantukin Egypt sal i an cannak deuh kha hi Exodus ka hun relmi kha a si. A tawinak in kan hun chim a si ahcun Exodus chung i Egypt siangpahrang kan timi Pharaoh timi hi Pharaoh hi min a si lo. Egypt siangpahrang paopaoh hi Pharaoh rak ti si. Hi lio i an siangpahrang cu Ramses II ti kha kan hnu zongah ka hun chim cang. Cu siangpahrang le a ṭhirual pawl nih a tawinak in kan langhter si cun Egypt ram ah hin Israel mi caan saupi an um cang caah kal cang ko hna si ti kha biakhiahnak an hun ngeih tikah cun an hun kalter hna ti si. An hun kalter hna, an kalter hna i Pi Hahiroth timi pawng Baal Zephon an hun phanh ah cu Pharaoh siangpahrang pa le a ṭhirual pawl a kuttang i bawi pawl cu an lung an hun i thleng hui. Milung thlen tam ngaingai mi hi Pharaoh siangpahrang pa si ka ti. A lung aa thleng hui, an lung an hun i thleng hui tiah ya mi kan kal tang hna, dawi ṭhan hna usih an hun ti. An hun kal, an hun kal i siangpahrang pa nih cun rangleng a ṭha taktak mi zaruk bak kha a hun thim ti si. A hriamnam hei ṭhat lai ning. Cu lio chan ah hin hlan lio chan ah cun kawlholh kan chim si cu ṭaih le in ti bantuk kha rak um lo ti si. Annih lio chan ah a ṭha bikmi raltuknak an rak hmanmi cu rangleng a rak si ti si. Cu bantuk rangleng hmanh cu a ṭha taktakmi zaruk cu a hun thim ciammam i a mithi milang ah an hun dawi hna, atu ka hun chimmi Baal Zephon ah khan an hun phanh hna ti si. Cu tikah cun Israel mi pawl cu an lau tuk, an khuaruah a har tuk cang i cu ahcun alok chong khuaruahhar vansang an um i hi lio ah hin an rangleng kong te hi ka hun chim caah theihtlei tein tlawmpal te hun peh chih ka hun duhmi cu Judah tuanbia ṭial thiam pa Josephus nih a ṭial ning ah cun rang cit a thiam taktakmi minung hi thong 50 cun tling lai ti Israel mi a dawitu pawl hi. Cun hriamnam aa tlaihmi hlan lio cu an hriamnam hi atu lio chan bantuk meithal ṭha ṭha pi si lo zongah mei ti bantuk in an par ah khi mei an kah i atu video zongah hlan lio chan kong kan zoh lengmang ko khi. Cu bantuk hriamnam ṭha ṭha an rak ngei ve i hriamnam nam hei ti bantuk pawl a dangdang zong aa tlaihmi pawl hi ting hnih cu an si lai ti a ti. A dikthlir dih tu cun chim khawh a si lo natein a fiangmi cu ting hnih le cheu cu an tling tinak si. An tam tuk. Hriamnam ṭha ṭha a ngeimi ting hnih le cheu rangleng ṭha taktak in von dawi cu zeitluk in dah an ṭih lai ti kha kan mitthlam in kan cuanter khawhmi a si. Hika zawn ah Israel miphun pawl hi an i tar thak cang. An khuaruah a har i zeitindah kan um lai ti an ti. Hika zawn an phanhnak hmun hi khelkhat in kan chim si cun Red Sea ti an timi rili sen hmun kha a si. Hi Red Sea kan timi hi anmah Hebrew text ah cun yamsap ti an ti. Zeidah a sawh ti si cun yam timi nih a sawh duhmi cu rilipi ti kha si an ti. A dang zong um na ti a tawinak cun rilipi si. Sap timi nih hin a sawh duhmi cu rili tlang a si lo le phai timi khi papyrus si lo le reeds timi kha chim duhmi si an ti. Cucaah cun rili sen kan timi hi anmah Hebrew text ah cun Red Sea ti si lo khin yamsap ti a hman i phai kung pawl le phai hnah a tam taktak nak hmun rili ti khan ti. Sinatein a dang chanthar in an hun lehmi le an hun ṭialmi ahcun rili sen ti an ti. A tlangpi in kan thluak ah hun chiah dingmi cu rili sen ti khan um seh law cu rili sen pi cu an hun phan i mifim pawl nih an ṭial ning hi aa khat cio lo natein a tlangpi in an hun langhtermi cu a sau hi meng thong khat thong khat le zahnih si an ti. A sang ngai ngai mi si. A thuh hi meng 221 a thuk an ti. A kauh hi meng 190 hrawng a si lai an ti. Cheu nih cun meng 200 deuh timi zong um na tein pakhat hnih te kha cu a va dannak zong um na tein a tlangpin a ngan taktak mi si lai an ti. A ruang cu zei ruangah an ti si cun Israel miphun pawl cu Egypt ram in a chuakmi hi Exodus dal 12 kan rel si ahcun ting ruk leng an si, sing ruk leng an si. Cucu ngakchia le nu telh lo an si. An hun tuak tikah hin nu le ngakchia an telh hna a si ahcun million 2.5 in 3 kar ting 20 le ting nga, sing 20 le sing nga in sing 30 kar hi an si lai an ti. An hei tam lai ning a run run pian ka lai cu tluk aa tlum hnga dingmi rili cu khatluk tiang a kaumi si lai an ti. Zei ruangah ti cun hi yamsap phun hi Bible ah hin voi 20 le voi li a dang a langhnak tampi um caah hin hika zawn Red Sea timi cu chanthar holh in kan chim siah cun Egypt i nit nichuah thlanglei a ummi hmun meng 40 hrawng aa hlatnak si lai an ti. A ram in kan chim si cun Arab ram hrawng, nihin ni ahcun Saudi Arabia hrawng si. Mepung khi map kan zoh cun Gulf of Aden timi te khi um le khi hrawng hrang le atu Kenya ti bantuk pawng hrawng Saudi Arabia hrawng hrang te khi siselaw daw an ti. Cucu theihtlei ah hun chim chih ka duhmi si. An hun dawi ciammam na tik cun rili kan timi cu an hmai ah rili senpi um cang. A hei ngan tuk fawn, a hei thuh tuk fawn tikah cun zeitindah kan kal lai tiah lungre um. An hnu lei nih ral nih an hun dawi cuahmah hna i ka chim cang bang an ral nih le an ṭhawng tuk, an hriamnam nih le a ṭha ṭha. Cu lio ah Israel miphun nih hriamnam an rak ngei bak lo. Sal i a tangmi hna nih zei hriamnam cun dah an kal lai? Cucu an kal i an khuaruah har tuk i a voi khatnak ah zeitindah Israel miphun pawl nih an tuah ti cun an au cemami Bawipa kan bawm ko ti an ti ti si. Hika hmun te ah hika te vun char ka duhmi cu nihin ni ah kan chim lengmang mi ral pahnih karah kan i tenh kan timi hi an dirhmun bak khi kan si ve. Covid rai kan hmai ah kan hnu ral nih a kan dawi cuahmah i a karlak ah tar tahak in kan um lio caan ah hin kan tuah bik ding kan rian pakhatnak cu Bawipa sinah bawmh hal kha si ko. Bawipa kan bawm, nangmah dah ti lo nih a kan bawm chan khotu ding an um lo ti hi kan nun dihlak in kan au peng ding hi a biapi taktak. Nihin ni ah a daithlangmi tam tuk kan um. Kan ṭih timi cu kan chim natein Bawipa bawmh hal ah hin kan dai a thlang i kan tha a thu. Pathian nih thathut a duh lo, daithlan a duh lo. Mi daithlang le mi thathu cu an chuak tawn lo, an i tinhmi hi an tlinh kho tawn lo. Nihin ni ah Israel miphun pawl nih awlokchong vansang in an um lio ah Bawipa sinah an au bantuk hin au rih ko hna usih. Cucu kan nunnak ah thazaang kan i lak ding a biapi taktak mi si. Asinain khuaruahhar an si ve huinak cu. An au i Bawipa bawmh an hal ko na bubu in an pawngkam an zoh tikah cun an ṭihnak nih a den ciammam hna i an zumhnak kha an hun thlau hnik phun in um i an phunzai ti kha Baibal ah kan hmuh khawh. Moses cu an mawhchiat ciammam i zei ruangah dah Izipt ram in kan chuahpi hlah tiah kan in ti ko lo mei? Izipt ram ah hin thlan i um lo ti si kha kong cu tampi ka chim te lo. Izipt ram ah thlan a um lo caah maw hika hmun thasaram ah hin hi rili sen kam hrawng i thasaram lawng te si ti si Mirang cun desert an ti. Cu bantuk hmun ah hin ma thi hna seh ti na kan duh tiah an phunzai hnawh ciammam an mawhchiat ciammam i um thiam loin an tuah ti si. Nihin ni ah hin Pathian kan i bochan ko tiah kan ti lio ah hin a phunzaimi tampi kan um. Ka theih tawnmi bia ka lung a ṭhat tawn lomi cu kan tei bal lai lo cuh ti ka theih ṭheo tawn. Ka ti tawnmi hna cu ya Bawipa pei kan ngeih cu ka ti a dang ka let hna lo. Kan tei lai cu nan tha chia hlah u ti kha ka chim ṭheo tawn. Cucu ka soinak hna i ka chim duhnak si lo kan lung ṭhawng seh ti ka duh. Nen nih kanmah le kanmah i mawhchiat caan a si bak lo hi. Thantlang khua a kangh ah hin mawhchiatnak bia tam tuk an ing i a tuartu khi i siter ve u sih law keimah hi Thantlang lei fa ka si ruangah ka ṭanh tuk i ka chim bia si bak lo. A dang mi an si zongah ka chim ṭhiamṭhiam ko le. An chimmi ka lung a ka doh tukmi le ka hnah a fak ngaingaimi cu kan um cu amah bu i buam le kuan le zen a rak ve ṭung i inn a kangh ve kan hun chanh hna lai kan ti kan kal cuahmah i an kan kah ahcun zeitindah kan um ngam ve lai ti an ti an mawh lo. Mary Pat Fisher timi caṭial thiamtu nu nih a ṭialmi ka duh tukmi cu midang phanat hi naa denh ve lo ahcun mi hi va ceih tuk duh hlah ti si. A phanat aa lon le aa tet khi na hngal kho lo i kan hngal kho lo caah va ceih tuk duh hna hlah tiah ti. Kan unau pa pakhat pastor pa nih nai te khan mai de ca ṭial i ka uar tukmi cu mi kong ceih tuk hi mah kong ah di riam lomi kan si a ti. Khatu cu pehpar kai chim bia. Chim duhmi cu Nihin ni ah hin kan phun kan zai tukmi hi a ruang tampi ruang zongah a si ko lai natein pawngkam kan zoh tuk ahcun thlacamnak nak in phunzai ka dawkaw kan nun ah a tam deuh cu. Kan phunzainak kan timi hi khel khat in kan chim si ahcun zumhnak a tlawmmi hna nunnak ah a langmi si. Pumpak nunnak ah i ruat hna maw si kan rampi kong lawng si loin na zawtnak kongah na fahnak kongah le ka zawtnak kong le ka fahnak kongah le sungzatlaknak kan ton ṭheunak ah hin Bawipa kan zoh lo ahcun phunzainak nih dawk a zulh peng cu. Ya keimah thangthang cungah hi dirhmun hi a phanh i keimah lawng nih hihi ka tuar ti hi chim a ol tuk a fawi te. Sinatein Bawipa a zohmi hna nih cun zeitindah an chim ti cun Bawipa sungzatlaknak ka tonmi chung zongin nangmah nih dir khawhnak thazaang ṭhawnnak na ka pek caah Bawipa na cungah kaa lawm tuk ti dawkaw an chimmi bia a si cu. Nihin ni ah zumtu a simi Khrihfa aa timi nangmah le keimah nih kan chim ding hi kan kai Bawipa nih thluachuahnak a kan pekmi hi mi kong va ceih lennak ding a si bak lo hi. Phunzai lennak ding si bak lo hi. Bawipa hi tluk ral le rai karlak zongah na kan dirkamh rih, na kan umpi rih, ka nun khawh rihmi nangmah dawtnak a si Bawipa kaa lawm tuk. Ka nun nih nangmah sunpar le ngannak ca le kan ram caah tlakrawh pakhat ter dirhmun ah ka dir ve khawh nakhnga nangmah nih ka hmang ko tiah kan chim ding lehlam tu a rak si. Cucaah nihin ni ah Israel mi hna hi an rak mawh ve bak lo asinatein an aunak kha an philh ṭhan i an phunzainak nih hruaitu Moses a nunnak ah hnahnawhnak tampi a rak pek. Sihmanhsehlaw Moses a lung a ṭhawn tuknak le aa ruahchihmi sining nih a tha a ṭhawntermi cu bia pathum in a chimmi cu cu nihin ni ah thazaang kan i laknak ding in hun chim ṭhan ka duh. A pakhatnak ah nan thin phang hlah u tiah an bia vialte kha a daihter dih hna. Nan thin phang hlah u a ti. Do not be afraid, fear not tiah Mirang nih ti. Ṭih hlah u, nan thin phang hlah u a ti. Kan hnu thawngṭha ka chim zongah ṭihnak kong kha ka rak chim cang i tampi ka nolh ti lai lo. Bible thiam pawl nih an timi Bible ah hin na thin phang hlah ti hi voi 365 um tiah a timi an um. Micheu nih cun voi 270 le ti um tiah a um tiah timi zong um na tein a tam deuh nih an hun charmi cu voi 365 a si lai an ti. Zei ruangah dah voi 365 thengte um ti seh cun kum khat ah hin ni 365 um i ni khat ah voi khat ca thengte hi Bawipa nih thazaang ṭhawnnak bia a kan chimh lengmang ti kha si. Nikhat ni a chuakmi lungretheihnak hi nan thin a phan nakhnga lo tiah Bawipa nih a lam a kan chiahpiak cia i nan thin rak phang hlah u ti kha cathiang in bia a kan cahtakmi a kan chiahtakmi si ti kha cucu a tam deuh nih an hun charmi si caah hun char ve ka duh. Kan nunnak ah hin A kan bawmchantu hi Bawipa a si ti na hngalh lo ka hngalh lo chung paoh cu ṭihnak in kan khat peng ko lai. Kanmah tein kan piatna vialte kan harsatnak vialte hi kan tei khawh tiah na ruah chung paoh ka ruah chung paoh cu ṭihnak nih a kan zelh peng ko lai. Zei ruangah minung cu rikhiahmi chungah a nungmi kan si caah kan rikhiahmi sining nih hin kan tonmi a tei kho bak lo. Ka nolh ṭhan lai ka duh tuk caah nihin ni ah na sining ka sining kan tonmi harnak vialte hi Bawipa nih a kan khamh khawh tiah na ruah lo chung paoh ka ruah lo chung paoh cu kanmah tein kan tei khawh tiah kan ruah chung paoh cu ṭihnak nih kan nun a zalh peng lai. Zei ruangah kannih cu rikhiahmi minung kan si ca si. Cucu kan i palh sual lengmang mi te si Khrihfa mi hna nih ya bawmtu Bawipa kan ngei ti hi kan philh. Kan kaa nih cun a chim nain kan nun nih dawk a theih lo cu. Nun nih theih lo i kaa lawng chim cu pakpalawng bak a si. Naite ah ca ṭheu cu Facebook cu rel dih le zoh dih cio si. Pastor pawl le evangelist pawl le hruaitu pawl ca hin Pathian bia biatak tein chimnak um selaw nun thlennak hi um selaw ṭha tiah ka nawipa pakhat nih mai idea ṭial i aho a ti hnawh cu si lai lo nain kan nunnak ah kan kaa lawng kan chim lengmang ruangah dawkaw kan Khrihfabu pi caan tampi a dam tawn lo cu. Kan society pi kan mi bupi hruainak hi a dam tawn lo cu a chim cu pei kan thiam tuk cu keimah lila zong ka si ko lai. Kan nun nih a hei theihmi a biapi bik si ti nolh ṭhan ka duh. Na kaa lawng ka kaa lawng nih a chimmi tham nih cu kan nun a hlenh nemmam lo. Kan nun hlen taktak kan timi cu chunglei in mi nih hmuh khawh lomi zumhnak khan in nih char ṭhan ka duhmi si. Kan nunnak taktak in cu nun cu kan ngeih ve a hau i bawmtu Bawipa kan ngei ti na nun taktak ka nun taktak nih a hngalh ko i a teh ko ahcun kan ṭihnak chung zongin ralṭhatnak hi Bawipa nih a kan pek lai. Minung kan si ve cah ṭih lo ti cu a phung si lo, mihrut dah kan si lo ah kan ti hnga. Ṭihnak cu kan ngei ko lai natein hi kan ṭihnak chung zong kan dir khawh ṭhannak ding cu bawmtu Bawipa kan ngei timi nih kan nun hi a damter ṭhan ti kha a pakhatnak ah Moses nih an kaa a daihternak hna a chimnak bia kha kan nunnak ah hin thazaang i lak ṭhan hna usih ti chim ka duh. A pahnihnak ah fek tein dir u a ti. Tuzingka hla kan sak kha ṭhat ning. Fek tein dir u Khrihfa ralkap mi hna ti. Khrihfa mi hna kanmah le kan vailam kan i putnak ah hin fek tein kan dir a hau. Stand still tiah Mirang nih ti. Na dirhmun ah khan fek tein dir ko i thawn hlah ti kha si. Dirhmun fek ngeih kan timi hi a picalmi hna nun ah a langmi si. Dirhmun fek lo kan timi hi zei huaha lo mi hna lungput a si. Minung paohpaoh nih hin dirhmun fek cu kan rak duh ko lai natein kan si kho dih tawn lo. Laimi ko hi caan tam cu kan dirhmun hi kan fiang rua lo ka ti mi tam deuh cu kan dihlak tu cu ka ti lo. Pastor zong nih pastor hi zei dirhmun dah ka si ti kan i fiang lo caan tampi ah. Mi nih ti paoh ah thlihrannak paoh i a zuangmi phun hei ti. Kan member cheukhat zong hi a dek a fek tein dir lomi kan tampi ve hui zumhnak kong zongah cawnpiaknak kong zongah evangelist pakhat a rai a cawnpiak a kan cawnpiak camami cu evangelist cu kan hun fui evangelist chiatnak ka chimnak si bak lo mu Bible hi kan zoh i a sim a si lo ti dok a tuaktan ning si cu tuaktannak Bawipa nih thluak a kan pekmi hi tuak lo in capo an chim cu kan cuap in ma kan tuak hngan ti tawn mi khi Bible kan ngei ko na rawi Bible duh paoh in an kan merh mi zong hngal hlah Bible a cutin um ti zong hngal hlah a pastor lila zong hei zuan phun um. Cheukhat member pawl cu vai mah vai kan Khrihfabu si ko ca live kan zohmi zong cun tampi ko nain biahmaan cu chim ngam ding si ka ti ca khai chim peng ko i pastor nih kan chim lo cun chimtu zong a um hlei lo i kan member cheukhat zeimawzet cu Khrihfabu ah kan um ko i pastor cu Kawlholh chim cu a na kan i a lonak zong cu a tampi ko lai na tein pakhat nih van ti paoh i zuan i kan pastor thangchiat cucu zumtu sinak ah aa dawh lo taktak mi si. Pastor soi khi ka ṭih tuk bia ka chim si lo. Cu evangelist bu le um thai kho fawn lo. Capo in HBC member hi chuah ni le kan i thlachiat a vai ne le kan vai vuan mi cheukhat cu kan thih tik le khoi ka na si HBC cheu cheu kan pan ka ti khatu cu bia par ka chim bia ho theng ka ti duh nak si lo. Kan dirhmun a feh cheu tawn lo nak cu thil pakhat kan i thim mi an toko kan fek fuan lo ca thli nih kan hrenh lengmang cu thli nih hrenh lengmang mi choih lengmang mi cu favai lungput si. Favai cu na vam lai i thli nih choih dih colh lai a pi calmi tu cu zeiti um zongah choih khawh si ti lo. Nihin ni ah Moses nih a timi hna cu ya nan dirhmun ah hin nan feh lo. Kannih cu bawmtu Bawipa kan ngei hi nan hngal lo maw ti kha dawkaw a hngalhter ṭhanmi si cu. Fek tein dir u a ti. Nihin ni ah hin kan i thimmi lam cungah fek tein kan dir ngam a biapi taktak. Hi kan i thimmi lam cungah hin kan phanat a ṭet ko lai, kan ti a hal ko lai, kan paw a ṭam ko lai natein kan i ruahchanmi nih cu vialte cu thazaang kan pe seh ti kha hun nolh ṭhan ka duh. Biafang an hmanmi te ka uar tukmi te pathum in hi fek tein dir timi ah hin langhter ka duh i pakhatnak ah cun zeidah a si tiah cun ruahchannak a um ti lomi lungdonghnak nih khin a ti. Rawhralhnak ah a kan kalpi ee a ti. Lungdonghnak zeihmanh ruahchannak um lomi nun nih khin tlaknak le zeihmanh lo pi ah khin a kan kalpi a ti. Nihin ni an kan ruahchannak a tlau dih sual maw? Kan ruahchanmi hi a dih sual maw ti hi biahal kaan duh hna. Keimah zong hal ka duh. Kan lung a dong sual maw? Caan a sau cang, kan lam thluan nih a sau cang i zeidah aa hlei tiah a ruatmi kan um sual maw ti hi biahalnak ngeih keimah lila zong kaa duhmi le kaan duhmi hna si. Cu bantuk in kan ruahchannak a dih a si ahcun zeihmanh lopi a si ko lai. Zeihmanh tuah duhnak lungthin zong a chuak ti lo. Kan ruahchannak cu pei dih cang cu. Sinatein Bawipa nih a kan duhpiakmi cu ruahchannak a ngei lomi bantuk in lungfak in ṭap ai hram in lungkuai in um ding kha a kan duhpiak bal lo. Pathian nih a kan pekmi thlarau nih a kan pekmi nih cun miralchia a kan chia lo i miralṭha a kan chiah ti kha Timote cakuat chung zong kan hmuhmi si. Nihin ni ah kan ruahchannak hrampi cu Bawipa a si ti kha hun chim ka duh. A pahnihnak ah ṭihnak nih hin thil tuah duhnak vialte khi tuahter lonak lungthin lei ah kan kalpi a ti. Ṭihnak ngan tuknak nih hin ngaihnak nih hin kan tuah lai tiah kan i tinhmi zong khi Mirang cu withdraw a ti i cancelnak lam lei ah a kan kalpi a ti. Cucaah cun kan ṭihnak hi luan tuk in a si sual maw? Kan i tinhmi hna zong kan cancel duhnak lungthin hna kan ngei sual maw ti kha hun nolh ṭhan ka duh. A pathumnak ah ruahchung tuknak nih hin a ti. Rili sanpi ah kan tlaktak ko, kan tlakter lai ee a ti. Ruah chung tuknak nih hin rili sanpi aa ṭhen hlan ah rili san chungah a kan tlakter lai ti chim duhmi cu ruah chungnak nih hin teinak awnnak kan hmuh hlan ah hor chungah a kan phakter lai ti a ti. Israel miphun pawl hi an phunzai lio ah an chimmi bia kha Baibal ah kan rel cun tampi kan hmuh i thih hmanh dawk an i thim deuh cu. Cu si loin khelkhat in kan chim cun Egypt sal si kha kan duh deuh an ti. An phunzainak nih an lung ah hei chuahtermi cu Egypt sal si kha an duh deuh rih. Nihin ni ah hin sal lungput peng kan ngeih rih ko si ahcun rili sen ah kan tla ko le. Cucu kan hngalh bak a haumi a si. Aa cheu hlan ah khan dawkaw tam tuk an i ruah cia chung cu a si khawh lonak lei lawng tein an ruat i a si khawhnak kha an rak hmu kho ti lo. Zei ruangah an pawngkam harnak lawngte kha an focus cang. Nihin ni ah na pawngkam harnak le ka pawngkam ṭihphannak le kuan le zen le bom le harsatnak lawngte kan zoh a si ahcun rili sen aa cheu hlan ah rili sen ah kan tla dih lai. Cucu ma naa thim deuh le Bawipa nih rili sen a ṭhen i luat tein kal dah naa thim lai kaa thim lai ti kha zuam a kan cawh. Ruah chung tuk kan timi le holh chung tuk kan timi hi Laimi nih kan i ralrin zong a hau. Kan ral kong theng si lo zongah mi kong kan ceih tikah hin i chim chung tuk ding a si lo. Mi kong ah hin amah khan tuk phung zong a si lo. Mi kong ah khin anih cu a si ko lai cu ti kan chim chung pengmi khi kan hngal hna lo cu kanmah nih an kong kan hngal lo. Ka siarem lo tawnmi kong hi kanmah nih va tah tuk awk khi um lo. Amah belte i a fian tukmi kong tu cu a va um ve ṭheo na tein a fiang huaha lomi kong ah ka ti ṭheo a si lai cu ti mi kong va chim chung tuk va ceih chung va ceih chung tuk ti bantuk hi kanmah le kanmah sur ah i thlaknak si cu biachim thiam lo tuk hi mah le mah sur in i khuh bantuk si. Kan ka hi brick kan chiah hau. Brick um lomi kan ka hi kan lei hi brick chiah peng hau i Pathian bia kha theih peng i cucu brick ah chiah peng hau. Cucu pehpar in chim ka duhmi si. Nihin ni ah kan tonmi thil sining chung zongah cu rili sen nih kan tlak hlan sal lungput ngeih lonak dingah hin a tam tuk a si khawh lonak lei in tam tuk chim chung lo kha cucu hi sining nih a langhtermi si. Cucaah hram in kan kal ṭhan sun fek tein dir ko u tiah Moses nih a mipi hna hun tinak kha kannih zong kan dirhmun fek ko si ti kha hun langhter ka duh. A pathumnak ah Bawipa nih zeidah nihin ah a tuah lai ti kha zoh u tiah a ti hna. Nihin ni ah hin a ni theng cu kan chim kho lo na tein Bawipa nih a tuah dingmi hi hngak ko hna usih. Nang le kei nih a caan kong kan chim kho lo, zeicahtiah caan a ngeitu kan si lo. Thaizing theng ah hmaizarh theng ah ti kan chim kho lo na tein Bawipa nih kan caah pakhat khat a tuah hrimhrim lai ti cu kan hngalhmi si. Hi bia hi zei ruangah dah Moses nih a chim khawh ti si cun a pawngkam harsatnak le rai ral le rili senpi kha ruah loin a ti. Cunak nakin a ruahmi cu a lianngan deuhmi Bawipa kha a ruah caah a si ee tiah a ti. Nihin ni ah hin kan ral le kan rai nain a ngan deuhmi Bawipa a si ti hi kan i fian taktak a hau. Covid zawtnak nak hna in Bawipa hna hi kan hmetter deuh sual maw ti ruah awk um ngai cu. Nihin ni ah uknak ṭhalo a lami uknak a lami hna uktu ṭhalo hna hi Bawipa nakin a kan ser dihtu zeizong vialte a ser dihtu Bawipa nakin kan hmetter deuh sual a si cun kan ṭih peng ko le kan hmetter deuh leh cu ta. Sinain Moses nih a zohmi cu cu ral le rili sennak in a ngan deuhmi cu Bawipa a si ti ar i fiang tuk i cu a zumhnak thawn hi hi bia hi a chim khawhmi a si. Nihin ni ah hi bia hi kan nun ah um ve seh ti kha hun chim ka duhmi a si. Moses nih hin zeiti lam in dah Bawipa nih a kan khamh lai ti hi a hngal lo na tein a chim a hngalhmi cu a result cu pakhat khat cu a chuak lai ti a hngalh cia ti ka duh tuk. Zeiti lam in dah, zei phun in dah mei in ma kah na ra ral i zeitin dah ti hi a hngal kho lo na tein a ti. A hngalhmi tu cu result timi a phi pakhat khat cu teinak ah hin a kan pek lai ti hi a rak fiang tuk a ti. Cucu zei ah dah a hram a bunh cun a zumhnak a hram a bunhmi si. Nihin ni ah Bawipa nih hin zei phun in dah a kan khamh lai ti cu ahohmanh nih kan chim kho lai lo. Sinatein kan zumh ve ding cu a result cu Bawipa nih teinak a kan pek lai ti hi kan i zumh ngam dingmi le kan i ruahchan ding a si ti kha hika zawn ah hun langhter ka duh ṭhanmi si. Nihin i nan hmuhmi Izipt mi hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ti hna lai lo tiah a ti. A tang i ka relmi kha annih cu ka tei hna tikah Izipt mi hna nih khan Bawipa ka si kha an hngalh lai tiah a ti. Nihin ni ah hin kan sining pi chungah hin Bawipa nih teinak a kan pek tikah Khrihfami hna an zumhmi Pathian cu zeizong vialte a ser dihtu, van le vawlei zeizong vialte a uk dihtu le ral teinak a petu hna pei a si hi ti hi Pathian a zum lomi hna zong nih tette an khan caan ni le caan a phan te lai. Nihin ni ah atu zongah Bawipa nih kar a kan hlanpi cuahmah i teinak lam ah kan panh cuahmah cang. Nizan zongah ka yai ral ni tuknak nan theih dihmi si ko kan theih dihmi si. Khuaruahhar in Bawipa aa phuang i a dik lomi cu Bawipa nih zeitik hmanh ah caan saupi vawlei ah hin hmunhter a duh hna lo. Zeimawzat cu an ṭhawng tawn na tein ningcang lo i a ṭhu dirmi hna hi zeimawzat cu a rum zong an rum ṭheo tawn na tein a ti a donghnak tiang taktak Bawipa nih hmunhma a pe bal hna lo ti hi kan nun a um seh. Cucaah cun kan nun ram ah hin a ding lomi lampi hi zulh lengmang ding zong Bawipa nih a kan duhpiak lo i dinnak a ṭanhtu Bawipa bochan bu in a dik a hmaanmi lam cung i kar hlan ding kha Bawipa nih a kan duhpiak i nikhat khat ah teitu kan si te tikah cun Khrihfami hna kan zumhmi Pathian hi Khrihfami a si lomi vialte hna nih an thangṭhat ni le caan a phan te lai. Cucaah nihin ni ah thazaang i lak ko hna usih. Kan ruahchannak hi maw kan thlau sual lai? Bawipa nih kan caah zeidah a tuah lai ti hi kan zumhnak he hngak hna usih law kar hlang ko hna usih ti kha tuzingka thawngṭha nih sawm a kan duhmi si. Bawipa nih kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh. Amen.